Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat KR, jumpa lagi di channel yang informatif ini. Video reaction kita kali ini tentang demokrasi, yang mana negara kita Indonesia dianggap oleh negara tetangga kita Malaysia yang sudah mengalami kemajuan yang luar biasa. Beberapa orang Malaysia mengatakan bahwa negara Malaysia tertinggal 15 tahun dalam hal demokrasi dibandingkan dengan Indonesia. Nah, seperti apa? Langsung saja kita saksikan videonya berikut ini. Di mana Malaysia ni rasa ada 10 ke 15 tahun biang gap di belakang. 15 tahun gap? Ya. So, warga Malaysia menyatakan bahwa demokrasi di negaranya tertinggal 15 tahun dibandingkan dengan Indonesia. Pernyataan ini mencerminkan kekhawatiran tentang perkembangan politik di Malaysia yang dianggap belum seprogresif Indonesia dalam beberapa aspek penting. kalau berbanding demokrasi Malaysia dengan Indonesia, Indonesia lebih maju. Di mana lepas tahun 98, masa sistem demokrasi Indonesia berkembang, badan kajian untuk politik pun berkembang. Di mana Malaysia ni rasa ada 10 ke 15 tahun biang gap di belakang. 15 tahun gap? Ya. So masa tu Indonesia tu memang banyak kawan yang dalam bidang ni, di mana satu lagi negara besar dia pun banyak pemilu dengan banyak pilihan. Dia ada nasional, ada parlimen, ada governor, pilkada banyak lagi. So Malaysia ni masih ada banyak ruang lagi untuk kita berkembang. Saya tahu kenapa 15 tahun. Kenapa? Kerana ketika itulah Suharto jatuh. Ya, betul. Dan kita baru saja reformasi. Ya. Jadi saya selalu sebut politik kita ketinggalan 14 ke 15 tahun daripada Indonesia. Semata-mata kerana itu kita belum pernah menukar rejim yang 60 tahun, dan kita boleh bayangkan tak ada keperluan. Masa itu tak ada keperluan, tak ada marketnya untuk firma guaman seperti kalian. Sekarang ni baru bermula, tambah-tambah dengan kerajaan campuran, lagilah banyak perhitungan yang perlu. Dan kerana itu kita ketinggalan 15 tahun. Kerajaan Madani ni, kerajaan yang diterajui oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim, memang betul-betul menyusahkan rakyat. Tak ada satu kebaikan pun yang dia buat. Kau tengoklah tahun ni, tak meriah sungguh. Bunga api tak ada, ketupat tak ada, lemang tak ada, rendang tak ada, ayam tak ada, daging tak ada, telur tak ada, minyak tak ada, semua tak ada. Ramai rakyat merungut. Susah kan? Dengan kerajaan Anwar Ibrahim ni ramai yang merungut. Kau tengok jalan raya, orang tak sanggup nak balik kampung. Duit tak ada, hidup susah. Semuanya susah zaman kerajaan Madani ni. Pergi rumah sana rendang ubi kayu, pergi rumah sini sambal ubi kayu, ketupat ubi kayu, semualah ubi kayu. Sana sini nak jumpa daging ayam lembu semua dah tak ada, mahal. Orang mampu makan ubi kayu je. Sambal ubi kayu, rendang ubi kayu, ketupat ubi kayu, semuanya ubi kayu. Rakyat dah susah, dah tak mampu dah. Ya, sebenarnya persoalan demokrasi ini merupakan permasalahan seluruh bangsa dan negara ya. Mungkin di Indonesia juga seperti itu ya. Walaupun Malaysia menganggap bahwa kita lebih maju secara demokrasi, tapi mungkin kita rakyat Indonesia juga mungkin masih ada yang menganggap bahwa demokrasi kita masih kebablasan ya, belum begitu seperti yang diharapkan. Namun mungkin kalau sedikit kita membandingkan ya, di mana memang Indonesia ini mengalami kemajuan itu sejak era reformasi itu, semua warga negara itu memiliki hak yang sama dalam konteks memilih dan dipilih gitu. Sehingga maka efeknya ya, dampaknya itu di mana presiden kita selalu berganti-ganti sejak era reformasi itu, tidak dominan dari orang-orang tertentu saja. Tetapi berbeda dengan Malaysia, sampai hari ini mereka masih berkutat dengan orangnya yang itu-itu saja. Kita tahu seperti Anwar Ibrahim itu merupakan orang-orang lama ya. Kemudian Mahathir Mohamad ya, juga orang-orang lama. Bahkan Mahathir Mohamad itu merupakan kelasnya itu atau eranya itu era Suharto ya.
sebelum reformasi ke belakang itu, sekian tahun ke belakang itu, dan itu masih berkecimpung di politik sampai hari ini gitu. Jadi hanya beberapa orang itu saja yang mungkin menjadi tokoh-tokoh politik sentral ya, yang mana terkesan tidak ada regenerasi di dalam hal konteks politik ya. Saya rasa seperti itu ya kira-kira ya. Yang cakap tu kesian. Sebenarnya jiwa dia kacau. Terbaik Datuk Seri Ibrahim. Dalam diam buat kerja. Tengok suami yang di Gaza sana tu kembali bersama isteri dan anak-anaknya. Usaha Datuk Seri Ibrahim sebagai Perdana Menteri membantu untuk anak-anak yang sedih, isteri yang sedih dapat beraya bersama, kembali bersama, kasih bertaut. Dalam diam Datuk Seri Ibrahim buat kerja. Lepas tu tak ada yang merungut. Ayam tak ada, telur tak ada, minyak tak ada di hari raya. Semuanya ada. Semua mampu. Tengok jalan raya melekat. Nak balik kampung padat, padu, sesak. Tanda ekonomi baik sebenarnya. Tapi apa yang kau nak dustakan? Sebab jiwa kau kacau. Alhamdulillah. Ya. Jadi setiap warga negara pasti tidak puas dengan pemerintahan yang ada. Tapi setidaknya kita sebagai warga negara, terutama khusus kita di Indonesia ini, melihat bahwa sudah ada arah ke lebih baik secara demokrasi kita, yang mana hak kita sudah dijamin oleh negara, dan kita bisa mempergunakan itu secara baik ya, bisa memilih dan bisa dipilih ya. Terima kasih. Mampu buat yang terbaik untuk Malaysia, Datuk Seri Ibrahim. Kalau tengok Indonesia juga example. Orang Indonesia yang berbangsa Cina, dia ada nama Indonesia. Perasan? Yes. Perasan. Kat Malaysia tak ada pun orang yang nama Malaysia atau nama Melayu, tak ada. Kalau Chinese lah. If not mistaken, kat Indonesia ni dia, correct me if I'm wrong, dia memang integrate semua orang. Dekat Malaysia, dia more like you boleh hidup bersama, bersepadu, tapi tidak integrated. So nama Cina, nama India, nama Melayu. Tapi kat Singapura, kat Indonesia susah unless kau tengok muka dia. Nak tengok muka pun tak tahu ini Cina ke Melayu ke, mix ke macam mana. Kalau tengok dekat TV dia tu, movie dia tu memang dah bercampur-campur lah. Dia dah campur lah dia punya perkahwinan tu. So lagi susah nak perkataan tu? Asimilasi dia assimilated. Yes. Assimilated. Yes. Dekat Malaysia tak. So dari segi tu memang akan ada perbalahan lah. And then perbalahan ni makin lama makin teruk, I think memang membimbangkan lah. So that's why for them untuk tinggalkan Malaysia tu dia macam tak masalah. No, bukan nak criticize them. I understand why they doing it. And then for us pun, kalau you dapat offer Nazri, okay, bagi contoh lah, Thailand. Maybe the Chinese can go to the Singapore dan reside kat sana. Maybe the Malays boleh pergi ke Thailand. Contoh. Let's say ekonomi Thailand pun hebat, jauh lebih hebat dari kita. Dan dia pun ada banyak orang Islam kat sana, kat selatan Thailand tu. Ekonomi dia bagus. Gaji you kat sini RM10,000, gaji kat sana RM30,000. Salah ke you nak pergi sana? Mereka rakyat Indonesia, pengundinya lebih 100 juta orang. Pemilih ya. Hari ini masyarakat antarabangsa melihat Indonesia sebagai sebuah negara yang subur demokrasinya. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ramai rakan-rakan kita buat lawatan ke Indonesia nak lihat sendiri proses pengundian di Indonesia. Mereka melihat bagaimana semua parti-parti yang bertanding, lebih daripada 10 parti yang bertanding di Indonesia, mereka diberikan hak sama rata dalam proses nak berkempen kepada rakyat, nak beri penerangan kepada rakyat. Semua calon-calon diberi ruang masuk dalam televisyen. Tak macam Malaysia, sekejap-sekejap Najib, sekejap-sekejap Rosmah. Besok Najib balik, malamkan Rosmah balik. Tak ada orang lain. Tapi di Indonesia, calon boleh saja menggunakan media elektronik, media cetak. Mereka juga boleh menggunakan kemudahan-kemudahan yang ada. Mereka boleh berjumpa rakyat, berkempen, menyatakan visi, menyatakan polisi mereka. Tidak seperti di Malaysia. Mereka tak buat projek-projek segera ni. Macam di Malaysia,
dekat-dekat nak pilihan raya, apa yang keluar? Ini projek Barisan Nasional. Naikkan projek ni. Masjidnya dah rasmi lagi kali keempat. Panggil Menteri Besar rasmi. Tapi ini tidak berlaku di Indonesia. Ini bisa menjadi pengingat penting bagi Malaysia untuk terus memperjuangkan reformasi politik dan memperkuat institusi demokratis demi kemajuan bangsa. Dengan belajar dari pengalaman Indonesia, Malaysia dapat mengambil langkah-langkah konkret untuk mengejar ketertinggalan dan memperkuat demokrasinya. Ya, itu sahabat KR ya. Jadi memang persoalan demokrasi ini memang sangat penting ya bagi warga negara. Walaupun seperti saya katakan tadi bahwa di Indonesia sendiri pun masih ada kontroversi, masih ada ketidakpuasan, namun setidaknya ya secara demokrasi hak-hak kita itu sudah dijamin oleh undang-undang yang ada atau peraturan yang ada. Kita berhak untuk memilih, kita berhak untuk dipilih gitu. Dan ini mungkin seperti saya katakan tadi, perbedaannya kalau boleh kita membandingkan sedikit dengan Malaysia tadi, dari awal saya katakan mungkin di Malaysia itu yang tokoh-tokoh yang muncul ya sebagai calon Perdana Menteri itu ya sepengetahuan kita dari zaman eranya Soeharto, bahkan jauh sebelum ke belakang zaman Soeharto sampai hari ini itu hanya beberapa orang saja ya, hanya itu saja orang yang muncul. Nah sementara di Indonesia dikarenakan jaminan hak berdemokrasi tadi, maka selalu ya setiap periode itu selalu berganti ya, dan jabatan-jabatan itu pun dibatasi ya. Setelah reformasi itu hanya boleh 2 periode saja, yaitu 1 periode 5 tahun, berarti hanya boleh paling lama 10 tahun. Walaupun itu belum memuaskan, tetapi kita bersyukur ya di Indonesia ini demokrasi hari ini sudah mengarah ke arah yang lebih baik ya dibandingkan dengan sebelum reformasi. Saya rasa itu rekan-rekan KR, mudah-mudahan menjadi inspirasi kita untuk tetap menjaga terus demokrasi kita, mengawal terus demokrasi kita, sehingga betul-betul negara kita menjadi sebuah negara yang maju, yang betul-betul menjamin hak demokrasi setiap warga negara. Demikian, terima kasih atas kebersamaannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.